Dzisiaj zamiast normalnej lekcji będzie rymowanie. I dzięki temu rymowaniu, mam nadzieję, coś w waszych głowach zostanie. I pełna czasowników nieregularnych będzie ta wasza głowa. Niech się Mickiewicz schowa. Bierzemy się za czasowniki, czy tego chcesz, czy nie, czy ci się to podoba, czy ci to nie podoba się. Nieważne jaki jesteś mądry, nic tu nie poradzisz. Nie strzelaj tutaj min. Bierzemy się do roboty. Bi, ło, złe, win. Zaczynamy. Czy jesteś zorganizowany, czy w głowie masz bałagan? Begin, begin, begin. Tylko spokojnie, uspokój się, zrelaksuj. Nie łam krzeseł, nie bij okien. Break, broke, broken. Jeżeli jednak spokój i relaks to rzeczy ci nieznane, to nie wiem, kup i przytul kota. To dobry pomysł na spokój, taki kot. Buy, bot, bot. A możesz go w sumie też złapać, jak wchodzi gdzieś na płot. Catch, kot, kot. Ale dość już o kotach, relaksie i spokoju. Wróćmy do czasowników. Napijmy się napoju ulubionego, czyli kawy. I choć to będzie wysiłek i trochę się pomęczysz, pamiętaj, wiedza kosztuje. Wiedza oznacza rozwój. Nauka oznacza wzrost. Kost, kost, kost. A więc ucz się czasowników. Rozwijaj się i wzrastaj. Nie zejdzie ci na to wcale jakiś wielki czas uszmat. Na przykład takie ciąć. To zwykłe kat, kat, kat. A jak się już nauczysz, wkujesz, opanujesz te wszystkie czasowniki, to wtedy nagle poczujesz, że to nie tylko po to, żeby dobre oceny w szkole dostać, ale żeby wreszcie kimś zostać. A więc zostań kimś i nie bądź młot. Get, got, got. Chyba, że wolisz amerykański i wcale nie jesteś młotem. Wtedy możesz też zapamiętać get, got, gotten. No i co? Najlepiej robić to, w sensie uczyć się codziennie, bo wtedy będziesz wzrastać, będziesz rozwijać się niezmiennie. Bądź kimś i nie bądź dran. Drań. A, niech będzie dran. Do, did, done. No dobra, już bez kitu. Nie można się ciągle uczyć. Czasem cię najdzie ochota, żeby coś narysować, albo się gdzieś zwyczajnie powłóczyć. Pograć na kompie, nie wiem, przeczytać książkę. No dobra, powiedzmy, że taką, która ma mało stron. Draw, draw, draw. A czasem w takim wierszu najdzie taki moment, moment, o którym się marzy, żeby do trudnego słowa fajny rym się przydarzył. Najczęściej jednak wychodzi z tego dupa. Możesz sobie pomarzyć. Dream, dreamt, dreamt. Bez rymu. Pamiętaj, po nauce zjedz coś. Odpocznij. Pizzę zamów. Włącz kompa, w grę pograj, no i już się nie okłamuj, że możesz się uczyć ciągle. Włącz meta. Przetestuj te swoje megabity. Eat, ate, eaten. Wypij herbatkę albo wyjdź na zewnątrz. Spotkaj się z ludźmi. Załóż z kolegami gang. Drink, drink, drunk. Gang przyjaciół oczywiście, nie taki od gangsterskich wojen. A tymczasem spadać to fall, fell, fallen. Z tym fallen, co pewnie nie był rym zbyt za dokładny, ale nie czuję się z tym źle. Mogłoby być gorzej. Ważne, że rym jest ładny. Nie musi się od razu polonistom podobać. Choć może. Mógłby być przecież ładny i dla polonistycznych elit. A elit bez i to elt. Feel, felt, felt. Chyba na dzisiaj wystarczy. 16 czasowników. I tak mnie doprowadziło to już do głowy, mętliku. Muszę zajrzeć na Insta i Face'a. Odmurzyć się trochę muszę, bo wszędzie widzę rymy, gdzie tylko się nie ruszę. Muszę na Insta coś skomentować, najlepiej bardzo głupio. O, już lepiej. Supcio, a nawet supio. Już nie chcę być Mickiewiczem, już dość. Dość wywyższania się. Dość tych przechwał. Ciąg dalszy za tydzień. Za tydzień Jan Brzechwa. A jak dotrwałeś aż dotąd i być może masz pytania, zajrzyj do komentarzy i stwórz rym do Smok Wawelski. Rock your
angielski. Subcio.